תלמוד גמרא דף קי"ג עמוד א', סימן בישרא דמנח נפקיסה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן חודש שליח sponsor רבי ציון ווייס, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום, און די טשולענט אנאכטער געספאנסערט לעילוי לזכות חיה שושנה רשקה בת רבקה לאה לרפואה שלימה. okay, די גמרא גייט ברענגען די נאך עטליכע פסוקים פון שמואל לגבי איסור אכילת דם. so סימן בישרא דמנח נפקיסה, פלייש וואס האט איבערגעלאזט ס'גייט ארויס. אמר שמואל, אין הבשר יוצא מידי דמו אלא אם כן מלחו יפה יפה, בלוט גייט נאר ארויס טאמער מ'זאלצט די פלייש אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און מדיחו יפה יפה און ער וואשט עס אפ נאכדעם זייער זייער גוט. so מליח יפה יפה מיינט ער דארף אויסשפרייטן גענוג זאלץ אז ס'זאל זיין אינגאנצן צוגעדעקט פון יעדע זייט מיט זאלץ, טאמער איז דא איין spot וואס איז נישט צוגעדעקט זאגט דער ראש איז די מליחה גייט נישט ארויסנעמען די גאנצע בלוט ס'וועט זיין נאסע. ס'דא מפרשים וואס זאגן אז די שיעור מליחה איז. אז ס'איז נישט edible וועגן דער זאלץ, איינמאל ס'איז נישט edible איז דאס שוין גענוג, אזוי זאגט דער רשב"א, אויב אזוי איינמאל די פלייש קען מען שוין נישט עסן ווייל ס'איז אזוי געזאלצן, עט עס שוין זיין considered אז ס'נעמט ארויס גענוג די בלוט אפילו אויב מ'האט נאר געזאלצן אויף איין זייט, אויב עס איז שוין גענוג אז דו קענסט עס נישט עסן איז עס גענוג, אזוי האלט די אזוי האלט די יורדאי ברענגט נשיא, כ'דענק נישט פון וועם מ'ברענגט עס. ניין, דער רשב"א זאגט אז, יא, ביסט גערעכט, יא, לכאורה איז דער רשב"א, אז טאמער ס'איז ראוי לאכילה אפילו פון איין זייט, correct. יעצט, די פלייש וואס איז געזאלצן דארף מען לאזן ליגן, ווי לאנג? מינימום 18 מינוט, די מנהג איז במשך א שעה. now, אבער די, מ'פסק'נט להלכה אז אויב איינער האט אראפגענומען די זאלץ אפילו נאך א האלבע שעה, בדיעבד וועט מען שוין מיקל זיין, קען מען עס שוין עסן. פארוואס? ווייל א חצי שעה, א האלבע שעה, איז אויך considered א שעה. דאס איז איינע פון די מקורות ווי מ'פארלאזט זיך, פארוואס מ'פארלאזט זיך צווישן מילכיגס און פליישיגס, פאר א האלבע שעה, even though אין זוהר שטייט מען זאל ווארטן א שעה, אבער מען זעט דא לגבי די דין אז חצי שעה איז considered א שעה, איז ביי אלע ביי אנדערע פלעצער ביי מילכיגס און פליישיגס פארלאזט מען זיך אויכעט אויף א האלבע שעה. יעצט לגבי די, אפילו נאכדעם וואס מען האט ארויסגענומען די זאלץ האט ארויסגענומען די גאנצע בלוט, איז נאך אלץ דא אויף די פלייש אביסל בלוט און זאלץ וואס האט איינגעזאפט בלוט, ממילא דארף מען עס אפשווענקען אזוי ווי עס דארף צו זיין ס'זאל נישט זיין קיין בלוט אויף די פלייש. now יפה יפה מיינט אז מען זאל עס גוט וואשן. ווייל ס'דא דעות וואס זאגן וויפיל מאל דארף מען עס וואשן, so ס'דא פון די ראשונים די ריטב"א, די בשם די ריב"א, די רא"ש און נאך, שרייבן אז ס'זאל זיין גענוג מען זאל עס וואשן צוויי מאל, מען וואשט עס אפ צוויי מאל, איין מאל אראפצונעמען די זאלץ מיט די מיט די בלוט, און די צווייטע מאל אראפצונעמען די וואסער וואס האט אראפגענומען די זאלץ מיט די בלוט. די אור זרוע שרייבט אז ס'ראוי מען זאל עס וואשן א דריטע מאל אראפצונעמען אפילו די צווייטע וואסער אויכעט, אז ס'ווערט נישט גע clean ט נאר מיט דריי מאל, אזוי ווי similar צו נעגל וואסער. now לגבי וואשן די, אז מ'זעט א similar זאך לגבי די insides פון א קרבן אויכעט, אז כדי ס'זאל זיין ריין מ'וואשט insides פון די קרבן זאל זיין דריי מאל ממילא אזוי זאל די משבצות זהב ברענגט עס צו ממילא זאל מען עס וואשן דריי מאל. די רמב"ם שרייבט אז there is no number צו וויפיל מאל מ'זאל עס וואשן, די שיעור הדחה איז ביז ס'הערט אויף ארויסצוגעבן רויטקייט. טאמער ס'הערט אויף ברענגען רויטקייט איז עס שוין גענוג. ס'אינטערעסאנט די גר"א שרייבט לגבי נעגל וואסער אז מ'זאל וואשן פיר מאל יעדע האנט. ער שרייבט אז ביי די דריטע מאל איז שוין אראפגעגאנגען די רוח רעה פון די הענט, אבער די וואסער וואס איז, די טמא'נע וואסער ליגט נאך אויף די, עס גייט נישט דא קיין רוח רעה, אבער די וואסער וואס האט אראפגענומען די רוח רעה איז נאך דארט ביי די דריטע, ממילא פירט מען זיך צו וואשן א פערטע מאל. איך האב געהאט א פעטער ר' מעכל שווארץ אין סקווער, און זיין טאטע, צו מיין באבע פאלגער'ס ברודער, געהייסן ר' מעכל שווארץ, סקווערער דיין'ס טאטע, אין מאנסי, על כל פנים זיין טאטע האט מיר געזאגט אז זיין טאטע, מיין עלטער זיידע, פלעגט זיך פירן אזוי ווי די גר"א, עס זענען געווען אויבערלענדישע אידן, זיי פלעגן זיך וואשן נעגל וואסער פיר מאל יעדע האנט, אזוי האט מען זיך געפירט. יא, איתמר, האט מען געלערנט, רב הונא אמר, אזוי גייט די סדר פון זאלצן די פלייש, מוליח קודם זאלץ עס און מדיח שווענק עס אפ and that's good to go. במתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט מדיח קודם וואש עס אפ, און מוליח נאכדעם זאלץ עס, און מדיח און וואש עס אפ א צווייטע מאל. זאגט די גמרא ולא פליגי, ס'איז actually נישט קיין מחלוקת. אזוי דארף מען טון, מען דארף עס טון א three step process. נאר וואס דען, הא די פסק פון רב הונא רעדט זיך דכלי ליה בי טבחי, די butcher האט עס שוין געוואשן, אויב אזוי פעלט נאר אויס ביי דיר אינדערהיים, מ'פלעגט זאלצן אינדערהיים, זאלץ עס און וואש עס אפ נאכאמאל, האסט עס שוין צוויי מאל געוואשן. הא די ברייתא רעדט זיך דלא כלי ליה בי טבחי, די butcher האט עס נישט אפגעוואשן, אויב אזוי, די בעל הבית קומט אהיים, וואש עס אפ, זאלץ עס און וואש עס נאכאמאל. רב דימי מנהרדעא מלח ליה במילחא גללניתא, רב דימי פון נהרדעא האט עס אפגעוואשן מיט דיקע שטיקער זאלץ, און מנפי ליה האט עס אראפגעשאקלט נאך א שטיק צייט, איינמאל עס האט איינגעזאפט די בלאט, די בלוט, און נאכדעם האט ער עס אפגעשווענקט. אמר רב משרשיא, אין מחזיקין דם בבני מעיים, אין די קישקעס איז נישטא, נעמט מען נישט אן אז ס'דא דארטן בלוט, און ממילא אויב האט מען עס געקאכט אן זאלצן, וועט עס נישט זיין אסור ווייל ס'איז נישט מוחזק אז ס'איז דא דארטן בלוט. תרגמה, האט רב משרשיא מפרש געווען וועגן וואסערע חלק פון די קישקעס רעדט מען, אקרקשא, דאס איז די end פון די intestines, די end פון די בני מעיים, וואס דארט גייט ארויס די waste, אויף ענגליש וואלט מען עס גערופן, the last rest area before the exit. יא, פשוט. ומעיה, דאס איז די בויך, די קיבה, די כרס, די internal מאגנס, והדרא דקנתא, דאס איז די קישקעס וואס נעמט ארום די קנתא, דאס איז די intestines וואס נעמט ארום די fats. אבער די inner organs, די הארץ, די לונגען, די קנתא, דאס איז די fats אליינס, איז נישט included אין די מים וואס ר' משרשיא רעדט וועגן, און זיי זענען מוחזק אז זיי זענען יא פול מיט בלוט, און אן זאלצן איז עס אסור צו עסן, אפילו בדיעבד, טאמער האט מען עס נישט געזאלצן גייט מען עס נישט מעגן עסן. אמר שמואל, האט שמואל געזאגט, אין מניחין בשר מליח, פלייש וואס מען האט געזאלצן ארויסצונעמען די בלוט, אלא על גבי כלים מנוקב, מען לאזט עס נאר זיך אויסרינען די בלוט, נאר טאמער ס'דא לעכער אזוי ווי א screen ווי די בלוט זאל קענען ארויסרינען, טאמער נישט, ס'גייט זיצן אין די בלוט וואס קומט ארויס, זאפט זיך עס צוריק איין. רב ששת מלח ליה גרמא גרמא, רב ששת האט געזאלצן די פלייש יעדע ביין separately, אין other words ער האט עס אויסגעשפרייט one layer only, ער האט נישט געלייגט איין שטיקל אויפן צווייטן, ער האט מורא געהאט טאמער יא, ער האט זיך איינזאפן פון די אונטערשטע, ער האט איינזאפן פון די אויבערשטע, אויב אזוי העט זיין א פראבלעם. פרעגט די גמרא, תרי מאי טעמא לא, what's the issue ווען ס'דא צוויי שטיקלעך פלייש איינס on top פון צווייטן, משום דפריש מיה הייסט ס'גייט ארויס from די אויבערשטע, ובלע האי און די אונטערשטע זאפט עס איין. פרעגט די גמרא, חד נמי, פריש מהאי גיסא ובלע האי מהאי גיסא, האי גיסא, ס'זאפט איין פון איין שטיקל פון איין זייט צום צווייטן, אויב דו ביסט חושש אז ס'קען איינזאפן, דאן דארף מען אפילו ביי איין שטיקל אויך מורא האבן, אלא מאי מ'האט נישט מורא ס'גייט איינזאפן, פארוואס נישט? ווייל בשעת ס'געט ארויס it's busy, זאפט עס נישט איין. אלא לא שנא, ביי ביידע נישט קיין חילוק, ווילאנג ס'איז דא לעכער אויף די bottom נעמט מען אן אז ס'רינט ארויס און ס'איז נישט קיין פראבלעם, און ווילאנג ס'קען ארויסגעבן בלוט זאפט עס נישט איין, ממילא אפילו אויב ס'איז דא איינס on top פון צווייטן wouldn't be a problem. אמר שמואל משום רב חייא, השובר מפרקתה, דער וואס צוברעכט די spinal cord של בהמה נאכן שעכטן, קודם שתצא נפשה, so it's still pulsating, ס'פאמפט נאך ארויס בלוט, אבער ער האט צובראכן די spinal cord, הרי זה מכביד את הבשר, דורך דעם וואס ער האט אראפגעפרעסט און צובראכן די spine, גייט נישט ארויס אסאך קיין בלוט וועגן די שחיטה ווייל basically obstructed די flow, ס'בלייבט אין די איברים, וגוזל את הבריות, קומט אויס ווען ער פארקויפט פלייש אויף די וואג, קומט אויס ער געט ווייניגער פלייש ווייל ס'איז דא בלוט דארטן וואס וואלט געדארפט זיין אינדרויסן, און ממילא מבליע דם באיברים, זאפט זיך איין בלוט אין די איברים, so you're cheating your customers. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, היכי קאמר שמואל זאגט אז ס'איז אסור because ס'זאפט איין בלוט, וואס איז דאס? מכביד את הבשר וגוזל את הבריות, די פראבלעם איז א חושן משפט שאלה, ווייל ער בא'גנב'עט די customer, משום דמבליע דם באיברים, און ממילא איז נישט קיין איסור שאלה, ס'איז נישט קיין יורה דעה שאלה, ס'איז פשוט א שאלה פון גניבה, די נארסט אויס די customer, די לייגסט צו צו די וואג, אויב אזוי די גאנצע איסור איז נאר א חושן משפט שאלה, גייט אויסקומען הא לדידיה פאר אים אליינס, אויב ער טוט עס פאר זיך נישטא קיין שאלה פון גניבה, שפיר דמי, it's only א issue וועגן weight, אבער נישט וועגן פלייש, נישט וועגן די בלוט, ס'איז נישט קיין יורה דעה שאלה, אדער מ'קען זיין, לדידיה נמי אסור ווייל ס'איז א שאלה פון פשוט די בלוט איז דארט אינעווייניג ס'גייט נישט ארויס, איז א יורה דעה שאלה, תיכף בלייבן ביי די שאלה, אונז קען מען נישט פסק'נען, און אזוי ווי ביי די אלע שאלות, שאלות פון דאורייתא, הלכה דארף מען מחמיר זיין. זאגט די הייליגע משנה. המעלה את העוף עם הגבינה על השולחן, איינער לייגט ארויף א chicken אויפן טיש צוזאמען מיט cheese, בשעת ער עסט, אינו עובר בלא תעשה, איז נישט עובר אויף קיין לא תעשה. דאס משמע פון די משנה, דווקא דער וואס לייגט chicken פייגלעך מיט cheese, דעמאלסט איז ער נישט עובר קיין לא תעשה. הא אכלו, אויב ער גייט עס יא עסן, עובר בלא תעשה, אויב ער גייט עסן chicken מיט cheese, איז ער עובר א איסור דאורייתא. שמע מינה, זעהן מיר פון דעם אז בשר עוף בחלב, דאורייתא, א דאורייתא'דיגע שאלה. נאר אונז ווייסט פון רבי עקיבא האלט אז ס'איז נאר דרבנן, ס'איז לכאורה איז א ראיה נישט אזוי ווי רבי עקיבא. ס'איז מיר ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל איינמאל כ'וועל זאגן המעלה את העוף עם הגבינה על השולחן אינו בא לידי לא תעשה, ער דארף נישט מורא האבן אז ער גייט צוקומען צו איסור תורה דורך דעם ווייל דו עסט chicken עסטו שוין עסן פלייש וואס איז א דאורייתא ווייל אפילו אויב דו גייסט עסן די פלייש די chicken מיט מילך דורך קאכן איז עס נישט אסור מן התורה ווייל רבי עקיבא האלט ס'נאר דרבנן'דיגע שאלה ממילא דארף מען נישט מורא האבן און ממילא even though די פלייש פון די chicken מיט די cheese קיינער נישט צוקומען צו א די איסור תורה, אפילו גייסט קאכן צוזאמען גייט עס נאר זיין א איסור מדרבנן, אבער חזל האבן געזאגט לייג עס נישט ארויף צוזאמען אויפן טיש, קען זיין דו גייסט צוקומען צו ברענגען בשר בהמה מיט cheese און דורך דעם וועסטו צוקומען צו איסור תורה פון בהמה פלייש, ממילא דארף מען מחמיר זיין. נאר אינטערעסאנט אין די סוגיא דא רעדט מען וועגן ארויפלייגן אויפן טיש בשעת'ן עסן, די פראבלעם איז נאר אויף די טיש ווי דו גייסט עסן, אבער צו לייגן אויף די counter ווי ביסט מסדר מאכלים, that wouldn't be a issue, די שאלה איז נאר דא. ווייל די משנה האלט לכאורה אז ס'איז נישטא קיין חשש גייסט ארויפלייגן chicken אויפן טיש און דורכדעם גייסטו ארויפברענגען בהמה פלייש, אבער למעשה אונז האבן געלערנט אין א גמרא דף קד עמוד ב', דארט שטייט אז ס'איז אסור מדרבנן. נאך אלץ, נאך מדרבנן זאל מען עס נישט טון, א איסור דרבנן. נאר ארויפצולייגן א bag פון מילך, לאמיר זאגן אין ארץ ישראל, ביז recently, איך ווייס נישט אויב נאך אלץ, אבער איז אלץ געווען bags, מען האט געהאט אזא container אין די fridge, מען האט געסניפט די corner און אזוי האט מען געגאסן די מילך, היינט איז שוין דא כ'מיין כמעט איבעראל איז אלץ מיט cardboard איז נישטא די שאלה אזוי ווייט. איז דא די שאלה אויב מ'מעג לייגן אזא bag אויפן טיש לאמיר זאגן אפילו מיט בהמה פלייש היות מ'דארף עס צורייסן שניידן טון א גאנצע פעולה איז עפעס מער קען זיין טייל וואלט זאגן מ'קען מיקל זיין אבער למעשה די פוסקים זאגט מ'זאל מחמיר זיין. They always leaking, מילך leak ט בכלל, ס'האט פריער געשמועסט די שאלה, מילך somehow leak ט פון די באטלעך, טרעפסט אויף די, אויף די, אויף די אין די refrigerator, you'll always find it, ממילא האב איך געשמועסט פריער א שאלה אז טאמער ס'איז דא grates קען עס אראפרינען צו די פלייש, דארף מען זיין זייער careful זיין צוגעדעקט, אפילו אן דעם, טאמער לייגט מען אריין א boiling pot און ס'דא א puddle פון מילך, קען עס בולע זיין, וועט עס זיין אסור. אבער לאמיר זאגן דו עסט supper, א פליישיגע supper, און ס'דרייט זיך דארטן ארום א baby און לייגט אראפ א באטל פון מילך אויפן טיש. איז די די הלכה איז אונז jump ן right away מ'גייט צו פארן נו מילך פליישיג יא מ'ווערט אויפגערעגט נאך אויך מ'לאנגט נאך צוויי פעטש אויך אבער מציבות ההלכה ברענגט ער אז היות ס'איז נישט קיין דרך פון גדולים צו טרינקען פון אזא בארל איז א דבר שלא שכיח ולא גזרו ביה רבנן און מ'דארף נישט האבן מ'דארף נישט מחמיר זיין מ'קען עס לאזן אויפן טיש on that note have a wonderful evening א ליסטיגן שבת און sorry פאר finish ן אזוי פרי. יעצט האלט מען די גמרא די משנה, דף קי"ג עמוד ב', עמוד א', די צווייטע משנה, טויז ווארעם, אינמיטן די ברייטע שורות, בשר בהמה טהורה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. אין די תורה ווערט דערמאנט דריי מאל די פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו. די זעלבע לשונות אבער דריי מאל. דרש'נט מען דריי אנדערע איסורים. ס'דא א איסור צו קאכן בשר בחלב, ס'דא א איסור צו עסן בשר בחלב, און ס'דא א איסור הנאה צו האבן פון פלייש מיט מילך וואס מ'האט געקאכט צוזאמען. so ס'איז דריי אנדערע איסורים, פאר דעם שטייט דריי מאל די דריי מאל די לא תבשל גדי בחלב אמו. ס'איז די הייליגע משנה. בשר בהמה טהורה, בחלב בהמה טהורה, די רעגולער הלכה. א כשר'ע בהמה מיט כשר'ע מילך, אסור לבשל ואסור בהנאה, א double איסור, סיי אסור צו עסן סיי אסור צו קאכן. בשר בהמה טהורה, די פלייש איז פון א ריינע בהמה, בחלב בהמה טמאה און מיט מילך פון א טמא'נע בהמה, לאמיר זאגן מילך פון א פערד, אדער פארקערט, בשר בהמה טמאה, פלייש פון א פערד, בחלב בהמה טהורה און מילך פון א קי, כשר'ע מילך, מותר לבשל און מותר בהנאה. מען מעג עס קאכן און מען מעג הנאה האבן דערפון, ווייל דאס איז נישט included אין די איסור פון בשר בחלב, פארשטייט זיך מען טאר עס נישט עסן, אבער ס'איז זיכער, כל שכן א בהמה טמאה מיט א בהמה מיט מילך פון א בהמה טמאה איז זיכער כשר צו קאכן און צו האנדלען, so מיט די אלע פעלער מעג מען הנאה האבן דערפון, עסן עט זיכער זיין אסור. so ס'גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז בעסער צו פארקויפן א גוי א cheeseburger געמאכט פון ham מיט cheese, ווי איידער א beef burger געמאכט מיט cheese פון א כשר'ע בהמה. ווייל פון א כשר'ע בהמה טארסטו נישט אפילו הנאה האבן, אויב אזוי איז עס הארבער ווי די ווי טרייפענע פלייש. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט חיה ועוף, טאמער ס'דא א חיה און א אדער א פייגל וואס מ'האט אויסגעמישט די פלייש מיט מילך, אינו מן התורה, איז נישט אסור מן התורה. רבי עקיבא איז מודה ס'דא א איסור מדרבנן, אבער נישט די איסור תורה, און די זעלבע זאך עסן בשר בהמה פון א מיט א מיט מילך פון א חיה, מילך פון א פון א פערד, עט אויך זיין א איסור נאר מדרבנן, שנאמר שטייט אין פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו שלש פעמים, די ווארט גדי מיינט איך קען ממעט זיין any זאך וואס נישט similar צו די גדי, די גדי איז טהור דארף עס אויך זיין טהור, so אלע פסוקים דארפן זיין אזוי האלט רבי עקיבא דארפן זיין similar צו די גדי, פרט לחיה וואס איז נישט קיין בהמה ס'איז נישט אזוי ווי א גדי, און לעוף, א עוף איז אויך נתמעט געווארן ווייל ס'איז נישט אזוי ווי גדי, ובהמה טמאה איז אויך נישט טהור אזוי ווי א גדי. רבי יוסי הגלילי אומר נאמר שטייט אין פסוק לא תאכלו כל נבילה. ונאמר, סוף פסוק שטייט, לא תבשל גדי בחלב אמו. היות די תורה האט געשריבן נאנט די צוויי איסורים אין איין פסוק, דרש'ן איך אז שאסור משום נבילה אסור לבשל בחלב. א מין וואס איז אסור אלץ נבילה, ס'איז שייך ס'זאל ווערן נבילה, דארט איז דא א איסור צו קאכן מיט מילך. so א פלייש פון א חיה און די מילך עט זיין included אין די איסור פון בשר בחלב. קומט אויס רבי יוסי הגלילי דינגט זיך מיט רבי עקיבא וואס זאגט אז בשר בחלב איז נאר פאר בהמה. ניין, ער האלט אז חיה would also be included אין די איסור. אבער והעוף שאסור משום נבילה, עוף שאסור משום נבילה, יכול יהא אסור לבשל בחלב, זאל אויך זיין אסור, ס'איז דאך דא נבילה ביי א פייגל, זאל עס אויך זיין אסור אלס בשר בחלב, אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק, בחלב אמו, א פייגל איז נישטא קיין מילך פון די מאמע, יצא עוף שאין לו חלב אם, ס'איז א איי, ס'איז בכלל נישט די די פייגלעך זענען אינגאנצן א אנדערע סארט nature, אויב אזוי איז עס נישטא די מילך וואס די מאמע פייגל געבט פאר די קינד, און ממילא איז עס נישט included אין די איסור. קען זיין אז רבי יוסי הגלילי דינגט זיך אויף רבי עקיבא מיט איין זאך, ביי וועלכע? ביי א חיה, און איז מודה אבער ביי א פייגל. אינטערעסאנט, לויט רבי עקיבא א בהמה איז אסור מן התורה, חיה ועוף וועט זיין אסור מדרבנן. אבער מ'וועט זען ווייטער אין די גמרא לויט רבי יוסי הגלילי, א חיה איז טאקע אסור מן התורה, אבער א פייגל איז מותר לכתחילה מיט מילך. די גמרא זאגט אויף קטז עמוד א' אביסל ווייטער אפאר בלעטער אראפ, אז אין די שטאט פון רבי יוסי הגלילי האט מען אפיציעל געגעסן chicken מיט מילך, בשר עוף מיט מילך. וואס? ער האלט אז ס'איז מותר, דאס איז די חידוש. רבי יוסי הגלילי האלט ס'איז מותר לכתחילה, מ'האט געקענט האבן chicken מיט מילך, אנשטאט cereal מיט מילך האסטו געקענט עסן די free chicken מיט מילך. Alright. טאמער האסטו געהאט אזא תאווה, אפשר move צו רבי יוסי הגלילי'ס פלאץ און יא. יא. Now, די איסור בשר בחלב שטייט אין די תורה לגבי די גדי, אבער עס איז פשוט אז נישט נאר די גדי, even though די פסוק זאגט א ציגעלע, אז includes any בהמה טהורה. זאגט די גמרא מנא הני מילי, ווער זאגט? פון ווי ווייסטו דאס טאקע אז אלע כשר'ע בהמות זענען included אין די איסור פון בשר בחלב? אמר רבי אלעזר אמר קרא וואס שטייט אין פסוק וישלח יהודה את גדי העזים, יהודה האט געשיקט דארטן ביי די תמר, ביי די, כ'מיין יא תמר, ער האט געשיקט דארטן די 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 תמר יא, ער האט געשיקט דארטן די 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 סימנים, די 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 זאכן מיט די מתנות וואס ער האט צוגעזאגט, so כאן דא אין די פסוק רעדט זיך גדי עזים, אט שטייט ארויס אין די פסוק גדי עזים, הא כל מקום שנאמר גדי גדי סתם, איז ווען שטייט די ווארט גדי אן די ווארט עזים, אפילו פרה ורחל במשמע, דא האט די תורה געדארפט וויסן וואס האסטו געשיקט, וואסערע גדי האט יהודה געשיקט? א גדי עזים איז משמע איבעראל ווי ס'שטייט גדי מיינט עס א young kid, right? א יונגע בהמה'לע, אבער עס מיינט נישט דווקא פון א ציגעלע, עס קען מיינען פון any מין. פרעגט די גמרא ולילף מינה, קען זיין מ'זאל ארויסלערנען פון די גדי, אזוי ווי די גדי וואס שטייט דארטן מיינט גדי עזים, אויב אזוי איבעראל ווי ס'שטייט די ווארט גדי עט אויך נאר מיינען פון ציגן, גייט אויסקומען אז די איסור בשר בחלב איז exclusive ביי עזים און נישט ביי אלע אנדערע חיות. זאגט די גמרא כתיב קרא אחרינא שטייט נאך א פסוק ואת עורות גדיי העזים, לערן איך ארויס כאן דא האט די תורה ארויסגעשריבן גדיי העזים הא כל מקום שנאמר גדי סתם אפילו פרה ורחל במשמע אז איבעראל ווי סשטייט plain גדי מיינט עס אפילו פרה ורחל basically יעדע כשר'ע בהמה. פרעגט די גמרא ולילף מינה זאל מען ארויסלערנען פון די פסוק דא אזוי ווי שטייט דא עזים אז סמיינט דווקא עזים איבעראל ווי שטייט די ווארט גדי מיינט עס דווקא עזים, זאגט די גמרא ווייל הוה להו שני כתובין הבאין כאחד. וכל שני כתובין הבאין כאחד אין מלמדין קען מען נישט ארויסלערנען נאר ארויסלערנען פונקט פארקערט דאס הייסט אזוי ווען די תורה וואלט געוואלט דאס זאל זיין די רבי אויף אלע אנדערע פלעצער אין די תורה וואלט די תורה עס געשריבן איין מאל און נאר איין מאל שטייט איין מאל דאס מיינט ציגן און ממילא וואלסטו שוין געוואוסט פאר די rest פון די תורה עס מיינט אויכעט ציגן היות די תורה האט עס געשריבן צוויי מאל מיינט דאס דיע צוויי פלעצער and only דיע צוויי פלעצער אבער אלע אנדערע פלעצער עט עס מרבה זיין אלע אנדערע. פרעגט די גמרא הניחא למאן דאמר אין מלמדין, ס'דא א שיטה וואס האלט אז שני כתובין הבאין כאחד, אין מלמדין ביסטו גערעכט, אבער אלא למאן דאמר מלמדין מאי איכא למימר פון ווי גייסטו עס ארויסלערנען? זאגט די גמרא תרי מיעוטי כתיבי, עס שטייט צוויי מיעוטים, ווייל איינמאל שטייט פשוט די ווארט ס'וואלט קענען שטיין עזים, די תורה האט געשריבן העזים, אויב אזוי האסטו צוויי לימודים אז דווקא דא און נישט ביי אנדערע פלעצער, און סתם אזוי גדי גייט מיינען אלע סארט כשר'ע בהמות. אזוי ווי מ'האט געשמועסט די תורה האט געשריבן דריי מאל לא תבשל גדי בחלב אמו, so די גמרא גייט דרש'נען סיי די חלק הגדי און סיי די חלק פון בחלב אמו. אמר שמואל, גדי לרבות את החלב, וואס איינער האט געקאכט חלב מיט מילך, fat מיט מילך, איז אויף די איסור אכילת בשר בחלב חוץ פון די איסור חלב. גדי לרבות את המייסו, טאמער איז געווען א נבילה און מ'האט עס נישט גע'שחט'ן, טאמער האט מען עס געקאכט מיט מילך און מ'האט עס געגעסן, איז עובר אויף בשר בחלב חוץ פון די איסור נבילה. So even though בעלמא, די גאנצע תורה ווייסט מען אין איסור חל על איסור, at least מיט די מהלך גייען מיר יעצט, דא איז דא א special לימוד אז ס'גייט יא חל זיין איסור בשר בחלב on top פון די איסור נבילה, on top פון די איסור נבילה. גדי לרבות את השליל, דאס איז די בן פקועה, די קינד וואס מ'האט געטראפן ביי די אין די מאמע'ס בויך נאכן שעכטן, איז אויך דא די איסור פון בשר בחלב. גדי, להוציא את הדם, אז דאס איז א מיעוט אז מ'איז נישט עובר אויף בשר בחלב אויב מ'עסט מילך מיט בלוט. It's not included, ס'איז נישט part פון די בהמה. די גמרא, איך מיין די מפרשים זענען busy, פארוואס דא נוצט עס אלס א ריבוי, איך בין מרבה זאכן און דא נוצט עס אלס א מיעוט, איך בין ממעט זאכן. גדי, להוציא את השליה, די שליה איז די. ניין, די שליה איז די sac ווי די קינד ליגט, דאס הייסט די placenta. So די placenta איז אז ס'איז נישט included, ס'איז נישט included אין די בשר בחלב. גדי להוציא את הטמאה, דווקא ריינע פלייש איז included אין די בשר בחלב, טמא'נע פלייש, וואס הייסט פון א טמא'נע בהמה איז נישט included, אפילו פון א ריינע בהמה איז נישט included נישט קיין בשר בחלב. שליה מיינט די placenta, די sac ווי די קינד ליגט בשעת ס'ליגט אין די מאמע'ס בויך. וואס? וואס הייסט וואס? א וואס? Tail? זנב. נישט שליה. שליה מיינט די placenta. Okay. בחלב אמו ולא בחלב זכה. א בהמה פון א זכה איז שייך ס'זאל ארויסקומען אביסל fluid, מ'קען דאס נאכקוקן היינטיגע צייטן אויך, ס'איז שייך ביי א male ס'זאל ארויסקומען אביסל fluid, דארט איז נישטא די איסור פון בשר בחלב, צו עסן פלייש מיט fluid וואס קומט ארויס פון א male איז נישט קיין איז נישט קיין איסור, בחלב אמו ולא בחלב שחיטה, אויב האט מען גע'שחט'ן א בהמה און ס'איז ארויסגעקומען אביסל מילך נאכדעם, דאס איז נישט שוין נישט included אין די חלב אמו, ס'איז שוין נישט ס'איז גע'שחט'ן אויב אזוי איז נישטא די איסור, בחלב אמו ולא בחלב טמאה, טאמער האט מען געקאכט פלייש אפילו פון א בהמה טהורה און מילך פון א בהמה טמאה איז נישט included אין די איסור פון בשר בחלב, גדי בחלב אמו מיינט דווקא חלב וואס איז פון די מין גדי, און גדי מיינט דווקא א ריינע, און ממילא. מילך פון א פערד וואס איז נישט ריין, איז נישטא די איסור פון בשר בחלב. פרעגט די גמרא א זייער גוטע קשיא, הא תלתא גדי כתיבי? ס'שטייט דריי מאל די ווארט גדי, ואנן שיתא דרשינן, ווי קענסטו דרש'נען זעקס אנדערע דרשות? סאו האבן ס'דא דריי לימודים וואלט מען געדארפט ארויסלערנען דריי זאכן, זאגט די גמרא כתב שמואל, די גמרא גייט צוזאמלייגן, ס'גייט נאר זיין א total פון דריי לימודים, some of them have pairs, און ממילא איז דא די דריי גדי'ס וועט קענען ממעט זיין די דריי. כתב שמואל איסור חל על איסור, קודם כל א יסוד, שמואל האלט איין איסור קען חל זיין נאך א איסור ממילא דארף נישט האבן קיין special ריבוי אז חלב און נבילה וואס מ'האט געקאכט מיט מילך זאל זיין אסור אלץ בשר בחלב, ואיסור חלב מיט מילך און מעשה מיט מילך מחד קרא נפקא לערנט ארויס פון איין פסוק מ'דארף נישט האבן קיין עקסטערע צוויי פסוקים so we're down to four. דם נמי דארף אויך נישט האבן קיין special פסוק ווייל לאו גדי איז נישט included אין גדי און ממילא איז נישטא קיין שום סיבה ס'זאל זיין included אין די איסור. ושליא נמי, פירשא בעלמא, ס'איז סתם עפעס א part וואס קומט ארויס פון די בהמה, ס'איז נישט included אין די ווארט גדי so ס'איז no reason ס'זאל עס כולל זיין אין די איסור. קומט אויס איך דארף נישט קיין special ריבוי פאר חלב אדער נבילה, איך דארף נישט קיין special מיעוט פאר בלוט אדער די שליה, נאר איך ווייס דאס אלץ פון די עיקר משמעות האיסור. פשו להו תרי איז איבערגעבליבן צוויי, צוויי מאל גדי עקסטרע, איינס דארף איך האבן לגופיה, right? So ס'איז איבערגעבליבן צוויי, חד לרבות את השליל דאס איז די בן פקועה, אז ס'איז אסור אלס בשר בחלב, וחד למעוטי בהמה טמאה, איינס ממעט זיין א בהמה טמאה אז ס'איז נישט included אין די איסור. קומט אויס מ'האט גענוצט די גדי איינס מרבה צו זיין די שליל, איינס מרבה צו זיין די חלב מיט חלב און נבילה מיט מילך, וואס די איסור איז חל על איסור. די דריטע בין איך ממעט א בהמה טמאה פון א פערד און מילך אדער א חזיר מיט מילך איז נישט included אין די איסור פון בשר בחלב. די גמרא זאגט אין כתובות דף קי"ב, די פסוק זאגט ולבן שיניים מי חלב, אז גדול המלבים שיניים, if you're able to crack a smile פאר דיין friend מער ווי וואס דו געסט אים מילך צו טרינקען, even though א כוס מילך איז זייער געזונט, ס'איז פול מיט vitamins, די שמייכל איז נאך מער ווערט, ס'האט א גרעסערע חשיבות, ס'איז געזונטער פאר אים, ס'איז ווערט מער. רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, חוץ פון די מידת החסד פון א שמייכל, איז פשוט א געזונטע זאך, מ'זעט אין די גמרא אז די גמרא גלייכט עס צו צו א כוס חלב, אזוי ווי א כוס חלב איז געזונט, אזוי אויך א שמייכל צו א friend איז געזונט, אינטערעסאנט ווי אזא גרינגע זאך, כ'געדענק כ'בין געווען אין טאראנטא בין איך געווען א מלמד, בין איך געווען א English teacher אויכעט, איז איינע פון די זאכן מ'האט געלערנט איז געווען א science book, איז געווען די science book אז ס'נעמט 17 muscles צו frown ען, און 47 דאכט זיך מיר צו שמייכלען. so ס'איז א שווערע זאך, it sounds like easy thing but you gotta use your muscles but as you smile and you do it more often it should get stronger ס'זאל זיין גרינגער, ס'זאל ווערן גרינגער מיט די צייט. צדקה also. וואס? צדקה אויך איז דא עפעס. ניין ניין ס'איז דא 11 עפעס 11 ברכות מיין איך וואס מען קריגט ווען דו געסט יענעם חיזוק און איז seven פון געבן געבן צדקה. א גוט ווארט איז ווערט מער. יא, רב וואזנער האט דערציילט אז בשעת ער האט געלערנט אין ישיבת חכמי לובלין ביי ר' מאיר שפירא איז איז אמאל געגאנגען בקיצור ער האט געהאט א קרוב וואס איז נישט געווען געזונט ר' מאיר איז געגאנגען באזוכן עפעס א קרוב וואס איז נישט געווען געזונט ער האט מיטגענומען רב וואזנער זאל מיטגיין מיט אים ער איז אנגעקומען צו די חולה האבן זיי געזען אז די איד איז זייער נישט געזונט און ער איז אריינגעגאנגען ר' מאיר איז אנגעקומען האט ער געגעבן א ריזיגע שמייכל and was very not like above מער ווי געווענליך, ער איז נישט געווען אין א מצב פון קענען אזוי שמייכלען, it was very surprising אז ער האט אזוי שטארק געשמייכלט, האט ער געפרעגט לשמחה מה זו עושה, ווייסט וואס איז דער גרויסע שמייכל? האט ער געזאגט באמת קומט אריין דא געסט און וויל זיי, ס'פאסט מ'זאל מכבד זיין די געסט, נאר האט נעבעך נישט קיין כח זיך צו רוקן, האט ער מחליט געווען איין זאך האט ער נאך, האט נאך דער שמייכל וואס ער קען נאך געבן, מיט דעם קען ער מכבד זיין, ממילא טוט ער וואס ער קען as much as he could, און ער איז אים מכבד מיט די שמייכל. יארן שפעטער איז רב וואזנער געווען ביי א חולה, און דער חולה האט אים געפרעגט אז קען זיין ער טאר נישט מאכן די ברכה, דער חולה האט געפרעגט אויף זיך ער טאר נישט מאכן די ברכה שעשה לי כל צרכי, ער פילט ער פילט he has no purpose in life anymore, ער האט נישט עס איז בעסער צו שטארבן, אויב אזוי וואס הייסט שעשה לי כל צרכי, ס'איז א ברכה לבטלה פאר אים, אפשר טאר ער עס נישט זאגן. האט רב וואזנער איבערגעזאגט די מעשה אז ער איז געווען מיט ר' מאיר שפירא אויף די מעלה פון די שמייכל, זאגט ער פון יענע מאמענט און ווייטער האבן די דאקטוירים געזאגט אז עס האט זיך גע change ט, was a complete change, פשוט פראקטיש, ווען דו שמייכלסט צו די nurses, דו שמייכלסט צו די דאקטוירים, ווערן זיי העפליך צוריק צו דיר, זיי העלפן דיך, they want help you, they try to help you, when you frown and you upset, best good advice, fake it till you make it, און צוביסלעך צוביסלעך איז ער געזונט געווארן און ער האט געהאט א גאנצע רפואה, so ס'איז א זאך וואס קאסט נישט קיין געלט, ס'איז כדאי, ס'איז כדאי עס צו טון, אבער מ'זאגט אז. עס קאסט דאך נישט קיין געלט, ביי א גאליציאנער ברענגט אריין די געסט ליגט אלעמאל בשמים אויפן טיש, זאגט ער עס קומט אריין א איד זאגט ער מאכט א ברכה, יא דאס קען ער אים געבן דאס קען ער מכבד זיין, ס'שטערט אים נישט, אבער anything more, תן חיוך הכל לטובה און שוין אלץ וועט גוט זיין. פרעגט די גמרא, איינע פון די יסודות וואס האבן דא דערמאנט איז געווען אז שמואל זאגט אז איסור חל על איסור. פרעגט די גמרא, וסבר שמואל איסור חל על איסור, really? והאמר שמואל משום רבי אליעזר, שמואל האט געזאגט אין נאמען פון רבי אליעזר, so גראדע די רש"י זאגט דא א אינטערעסאנטע זאך. שמואל און רבי אליעזר זענען געווען עטליכע דורות אפגערוקט, רבי אליעזר מיינט רבי אליעזר בן הורקנוס, ער איז געווען עטליכע דורות, ער איז געווען פון תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי, so he was way before שמואל וואס איז געווען א אמורא. so ווען ס'שטייט די ווארט משום, מיינט עס אז ער האט עס נישט געהערט directly, ער האט געהערט נאכזאגן אין נאמען פון רבי אליעזר. א כלל ווען ס'שטייט די ווארט משום, it doesn't mean directly. so מ'רעדט דארט וועגן די חיוב פון מיתה בידי שמים, ווען מ'עסט תרומה ווען די מענטש איז טמא. so די official איז מיתה בידי שמים איז, די כהן איז טמא און ער עסט תרומה וואס איז ריין. right? that's the default סארט תרומה בטומאה. מנין פון וואנעט ווייסט מען לכהן טמא שאכל תרומה טמאה שאינה במיתה. דער כהן איז טמא, די תרומה איז טמא און ער האט עס געגעסן, ער טאר עס נישט טון, אבער מיתה בידי שמים איז נישט דא, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ומתו בו כי יחללוהו. דווקא א אכילת פון תרומה וואס ער ווערט מתחלל דורך דעם וואס ער האט עס יעצט געגעסן, די תרומה איז ריין, דורך דעם וואס ער האט עס געגעסן, דורך די זאך ומתו בו כי יחללוהו, דאס דא איז דא די חיוב מיתה בידי שמים. פרט לזה, די תרומה טמאה שמחוללת ועומדת, דאס איז שוין געווען טמא פון פריער, ממילא נישטא די מיתה בידי שמים. יעצט ווען דער כהן טמא, ביי די פאל, דער כהן איז געווארן טמא, ס'האט חל געווען אויף אים א איסור, ער טאר נישט עסן קיין תרומה בטומאת הגוף. יעצט, דער איסור וואלט נישט געדארפט קענען חל זיין נאר לגבי תרומה טהורה. ס'איז געווען מותר ביז יעצט, און יעצט איז געקומען א איסור ער טאר עס נישט עסן. לגבי תרומה טמאה, די תרומה טמאה איז שוין געווען אסור פון פריער. אויב אזוי ווען ער עסט עס יעצט קען נישט חל זיין די נייע איסור. so ווען דער כהן עסט די תרומה וואס איז טמא איז ער נישט עובר אויף די איסור פון אכילת תרומה טמאה, און נישט אויף אכילת תרומה בטומאת הגוף, ווייל די איסור אכילת תרומה טמאה איז נישט קיין עונש מיתה בידי שמים. so לכאורה זעהן מיר פון דא אז שמואל האלט אז אין איסור חל על איסור, וויאזוי קענסטו זאגן פאר א פשוטע זאך אז שמואל האלט איסור חל על איסור? זאגט די גמרא איבעית אימא דו ווילסט איין תירוץ זאל איך זאגן בעלמא סתם אזוי האלט טאקע שמואל איסור חל על איסור, אבער ושאני התם דא איז אנדערש לגבי עסן תרומה בטומאת הגוף, ס'דא א special מיעוט, מיעוט רחמנא, א special פסוק ומתו בו כי יחללוהו, דא איז מען נאר חייב אויב ער ווערט טמא דורכן עסן, אויב די תרומה ווערט טמא דורך דעם וואס ער עסט עס, דאס הייסט ס'איז געווען ריין פון פריער, נישט האט מען געגעסן תרומה טמאה. so דא איז דא א special גילוי אז דא איז נישטא די regular rules, אבער בדרך כלל האלט ער איסור חל על איסור. די צווייטע תירוץ, איבעית אימא בעלמא קסבר שמואל אין איסור חל על איסור. סתם אזוי האלט ער טאקע אז ס'איז נישטא די פראבלעם פון איסור חל על איסור, ממילא דא לגבי תרומה טמאה איז נישט חל אויף דעם די אכילת תרומה בטומאת הגוף, אבער ושאני הכא דא לגבי בשר וחלב מיט חלב אדער נבילה, דרבי רחמנא גדי, ס'דא א special גילוי, א special פסוק א ריבוי וואס איז מרבה אז ס'איז יא דא די איסור חלב גייט יא חל זיין אויף די included אויף די איסור. ואיבעית אימא וואס איך זאגן א דריטע תירוץ, הא דידיה הא דרביה, שמואל אליינס האלט לגבי איסור בשר בחלב, אויף חלב און נבילה, דאס איז זיין שיטה אז ס'קען יא חל זיין, ווייל ער האלט איסור חל על איסור, וואס ער זאגט בשם ר' אליעזר, דאס איז געווען, ער האלט אז אין איסור חל על איסור, אבער שמואל האלט נישט אזוי ווי ר' אליעזר. בעי מיניה רב חדא בר אמי מרב נחמן המבשל בחלב גדי שלא יניקה, ער נעמט א קי, א ציגעלע וואס איז, לאמיר זאגן ס'איז טראגעדיג, so די מילך process האט זיך שוין אנגעהויבן, אבער ס'האט נאך קיינמאל נישט געבוירן. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? איז עס איז נישט קיין אמו, ס'איז נישט שייך בחלב אמו, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען קיין מאמע, איז not included אין די איסור, אויפן לייט האט ר' נחמן געזאגט, מידי איצטריכא לשמואל למימר, היות שמואל האט געדארפט זאגן בחלב אמו און ער האט ממעט געווען, וואס האט ער ממעט געווען פון אמו? ולא בחלב זכר, איז משמע זכר הוא דלא. פארוואס? ווייל לא אתי לכלל אם, ס'גייט קיינמאל נישט קענען זיין קיין מאמע. אבל האי די נקבה אפילו ס'האט נאכנישט געבוירן, כיוון דבעא לכלל אם, eventually גייט עס קענען זיין א מאמע, אתי וועט עס יא זיין אסור, ממילא האט ער ווייסט ער אז דאס איז אסור. אין order די body זאל, די בהמה זאל האבן מילך אין די process מוז נישט זיין טראגעדיג. ס'איז נאר במציאות, רעדט בחלב אמו מיינט פון זיין אייגענע מילך. איתמר, המבשל חלב בחלב, מען קען אויך זאגן טאמער איינער וויל דווקא קען ער זאגן המבשל חלב בחלב, but either way קענסט לייגן די נקודות וויאזוי דו ווילסט, איינער קאכט פעטס מיט מילך, רב אמי ורב אסי חד אמר לוקה וחד אמר אינו לוקה. ווייל די גמרא נעמט אן דא אז די מחלוקת איז דא, איינער האט געגעסן תבשיל, די תבשיל וואס מען רעדט דא וועגן, איז דא א חיוב מלקות וועגן עסן וועגן עסן אכילת בשר בחלב אדער נישט? so לימא בהא קמיפלגי, דמאן דאמר לוקה, קסבר איסור חל על איסור, so ס'דא א נייע איסור. ס'דא די איסור בשר בחלב אויף מיט די חלב, even though ס'איז שוין געווען אסור פארדעם, פאר מ'האט עס געקאכט מיט מילך, ווייל חלב אליינס איז דאך אסור anyway. so ממילא האלט ער מ'באקומט א פרישע מלקות אלס די, even though ס'איז א צוויי איסורים צוזאמען. און מאן דאמר אינו לוקה, ער גייט נישט באקומען קיין מלקות פאר די איסור בשר בחלב, ווייל קסבר אין איסור חל על איסור, די חלב איז שוין געווען אסור פון פריער, קען נישט יעצט באקומען נאך א סעט פון מלקות פאר ווייל ער האט אריינגעמישט מילך דארטן. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל קען ער זאגן דכולי עלמא יעדע איינער האלט אין איסור חל על איסור, ואכילה דכולי עלמא לא פליגי דלא לקי, יעדער איינער איז מודה אויף עסן די חלב וואס מ'האט געקאכט מיט מילך, איז זיכער נישטא קיין מחלוקת, ווייל די איסור אכילת חלב איז שוין נאר געווען פון פריער, it pushes back און ס'לאזט נישט די איסור בשר בחלב חל זיין. כי פליגי ווען דען די מחלוקת רבי אמי און רבי אסי? אבישול אויפן קאכן, אויף די actual קאכן די חלב מיט די מילך דארט איז די מחלוקת צו באקומט א איסור צו באקומט מלקות פאר קאכן אין די מילך אדער נישט. ניין ס'איז נישטא קיין איסור פאר קאכן חלב סתם אזוי, ווייל אלע זאכן וואס שטייט זענען אסור באכילה חוץ פון בשר בחלב איז נאר די איסור אכילה and nothing else, נישטא קיין איסור פון קאכן. ממילא לגבי קאכן חלב מיט מילך איז בכלל נישטא די איסור פון איסור חל על איסור ווייל ס'איז נאר דא איין איסור, ס'איז דא די איסור פון בשר בחלב. יעצט די מחלוקת גייט גיין אזוי, מאן דאמר לוקה דער וואס האלט מ'קומט דא א special מלקות, חד איסורא ס'איז נאר דא איין איסור די איסור פון קאכן בשר בחלב ממילא there's no other איסור וואס זאל avoid ן די איסור פון לאזן חל זיין. מאן דאמר אינו לוקה, ווייל להכי אפקה רחמנא לאכילה בלשון בישול, מעשה, וואס שטייט אין פסוק, לא תבשל גדי בחלב אמו, די פסוק כאפט אן מ'נוצט טאקע איינס פאר בישול, אבער די פסוק מ'נוצט טאקע איינס פאר צוגרייטן פאר קאכן, איינס פאר קאכן, און למעשה די תורה האט אבער געשריבן די אכילה בלשון בישול, מ'האט גענוצט איינס פאר אכילה אויכעט, right? די תורה שרייבט אבער די לשון בישול, דרש'נט מען קי ד עמוד א', כיוון דעל אכילה לא לקי, היות דא ביי די פאל גייט ער נישט באקומען קיין עקסטרע מלקות פאר עסן חלב וואס מ'האט געקאכט מיט מילך, ווייל די איסור אכילת בשר בחלב קען נישט חל זיין היות ס'איז שוין דא א פריערדיגע איסור פון חלב, אויב אזוי אבישול נמי לא לקי גייט ער אויך נישט באקומען קיין מלקות פאר קאכן די חלב מיט מילך. איך לערן אויס איינס פון צווייטן אז ס'קען נישט חל זיין פאר דעם האלט אז ס'נישטא קיין עקסטרע מלקות פאר די חלב. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן ניין, ס'מוז נישט זיין א מחלוקת פון צווישן רבי אמי רבי אסי ס'טאמער איסור חל על איסור, נאר אבישול כולי עלמא לא פליגי דלקי, יעדע איינער גייט מודה זיין אז פארקאכן די בשר בחלב מיט חלב גייט יא זיין מלקות, כי פליגי ווען דען אין די מחלוקת אאכילה לגבי עסן די חלב וואס מ'האט געקאכט אין מילך, סאו מאן דאמר אינו לוקה, דהא אין איסור חל על איסור, און היות די חלב איז שוין געווען אסור פון פריער נישטא יעצט קיין איסור וואס איז צוגעקומען special וועגן בשר בחלב, און מאן דאמר לוקה, זאגט להכי אפקה רחמנא לאכילה בלשון בישול, פאר דעם האט די תורה אנגעכאפט די אכילה מיט א לשון פון קאכן, כיוון דאבישול לקי, היות אויף די בישול פון די בשר בחלב, די חלב מיט די מילך, באקומט ער מלקות ווייל עס איז נישטא קיין אנדערע איסור וואס זאל אונז צוריקהאלטן פון איסור חל על איסור, איז אכילה נמי לקי גייט אויך באקומען מלקות פארן עסן. היות די תורה האט אנגעכאפט מיט א לשון בישול קומט ער דיר לאזן הערן אז די איסור אכילה קומט צוגלייכן די איסור אכילה צו די איסור בישול אז יעדע פלייש וואס דא וואס איז included אין דעם א איסור בישול איז אויך דא א איסור אין אכילה as well. ואיבעית אימא, מר אמר חדא ומר אמר חדא ולא פליגי. ס'מוז נישט זיין ס'דא א מחלוקת בכלל. די אמורא וואס זאגט ער באקומט מלקות רעדט אויף די חלק פון די מעשי בישול, די קאכן די חלב אין די מילך, און פאר דעם באקומט ער מלקות. די אמורא וואס זאגט ער באקומט נישט קיין מלקות רעדט פון די חלק פון עסן. but ס'נישט אז ס'דא א מחלוקת, יעדע איינער רעדט from a different stage. ווייל במושכל ראשון sound עס ווי ס'ווי איז שייך חלב מיט מילך, ס'איז כמעט נישט שייך במציאות. אבער אין אמאליגע זמנים איז עס געווען זייער common, ווייל די לעכט האט מען געמאכט פון חלב על פי רוב, ס'האט מען גענומען fats און מיט דעם האט מען געמאכט לעכט, און אסאך מאל האט מען געוואלט ס'זאל זיין דארטן פיטע, מ'האט צוגעלייגט פיטע ס'זאל בעסער ברענען, שענער ברענען, על כל פנים, דא טאמער ס'ווערט הייס, ביסטו עובר אויף איסור קאכן בשר בחלב, מ'טאר דאס נישט קאכן אפילו, און ממילא טאר מען דאס נישט טון. ביי היינטיגע צייטן, די רעסטוראנטס געבן ארויס fats. דארף recycle ען, let's start again, היינטיגע רעסטוראנטס ווען מען process ט די oil וואס מען נוצט איבער און איבער און איבער, לאמיר זאגן ביי די french fries, whatever it should be, טאר מען עס נישט ארויסווארפן די garbage, ס'מאכט קאליע די piping, ס'מאכט קאליע די plumbing, so ממילא איז דא special companies וואס pick ן עס אויף, מען מאכט דערפון biodiesel, מען נוצט עס פאר מאכלים פון חיות, מען מאכט זייפן דערפון, now, טאמער נוצטו זייף און דו לייגסט אריין אין א dishwasher, עס איז דא מילכיגע כלים צו פליישיגע כלים, טאמער עס איז געווען פון א פליישיגע געשעפט, קענסטו עובר זיין אויף ממש בשר בחלב, דארף מען זיין, ווייסט אויב עס איז שייך צו זיין careful, אבער ס'איז זאכן וואס קען זיין נוגע אפילו היינטיגע צייטן as well. I don't know. First of all, don't do the dishes. Number one, safety issue. יא. מסתמא די השגחה, היינטיגע זייפן, רוב זייפן וואס אונז נוצן די dishwashers אסאך פון זיי האבן השגחות, האבן או יוז צו אנדערע, so should be fine, זיי מסתמא check ן זיי פאר די זאכן. השגחה. קען זיין פארוואס דארף מען השגחה אויף paper towels, קען אויך זיין די זעלבע זאך. טאמער איך זאג any זאך, קוק וויפיל ס'שייך אריינצוקומען fats און אנדערע סארט זאכן, פליישיגס, מילכיגס, טרייפות, ס'איז דא אלע זאכן האבן glycerin איז אריינגעלייגט אין אזויפיל זאכן וואס אונז נוצן אין daily uses וואס מ'כאפט אפילו נישט אז ס'איז דא glycerin דערין, און glycerin קען קומען פון א בהמה טרייפה, כ'מיין קען זיין ס'איז דא דיני ביטול, כ'ווייס נישט, כ'קען נישט די הלכות, אבער ס'איז דא א reason פארוואס ס'איז דא א השגחה. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט המבשל במי חלב, איינער וואס קאכט אין מילך ווען ווען טשיז ליגט, ווען מ'מאכט אויף א לעבן, א yogurt, usually at the top איז דא אזא מילכיגע fluid, right? ס'הייסט whey? Whey אפשר? כ'מיין whey. כ'מיין ס'איז. כ'מיין ס'איז whey. די מילך settle ט, די cheese settles און די וואסער אויבן איז א מילכיגע וואסער. איז פטור, איז נישטא די איסור בשר בחלב. דם שבישלו בחלב, בלוט וואס מ'האט געקאכט מיט מילך איז פטור פון בשר בחלב. העצמות והגידים והקרניים, די ביינער, די veins, והקרניים, די הערנער, והטלפיים און די hooves שבישלן בחלב וואס מ'האט געקאכט מיט מילך, פטור איז פטור, ווייל די חלקים זענען נישט included אין די ווארט גדי. די תורה שרייבט גדי ביי בשר בחלב, דווקא פאר די חלק וואס מ'קען עסן. הפיגול והנותר והטמא, וואס זענען רעגולער שטיקלעך פלייש, מ'טאר עס נישט עסן, שבישלן בחלב איז ער חייב דארט גייט ער יא זיין חייב, even though ס'איז שוין געווען א איסור פון פריער. ווייל היות ער קאכט מיט מילך, איז חל, די איסור פון קאכן מילך איז חל אויף בשר בחלב, איז חל אויף on top פון די אנדערע איסור וואס איז געווען דארטן פריער, און ממילא איז מען חייב. so זעהן מיר פון די ברייתא, פון די לעצטע פסק פון די ברייתא, אז בשר בחלב קען חל זיין אויף א איסור וואס איז שוין געווען פריער, די פיגול ונותר איז שוין געווען דארטן פריער. מען זאגט נישט אין איסור חל על איסור. ווייל איך לערן ארויס פון די ווארט גדי, אז די איסור בשר בחלב איז חל אפילו אויף זאכן וואס זענען אסור. אויב אזוי, די זעלבע הלכה וואלט געדארפט זיין לגבי חלב. פארוואס זאגט דער אמורא, איינער פון די אמוראים, אז מען קומט נישט קיין מלקות פאר חלב מיט מילך? זאגט די גמרא, האי תנא סבר איסור חל על איסור. פרעגסט מיר א קשיא, ס'דא plenty שיטות וואס האלטן, ס'דא אסאך תנאים וואס האבן זיך שוין געקריגט דערוועגן, ס'דא וואס האלטן אז ס'ווערט יא אסור, אז איסור חל על איסור, ס'דא וואס האלטן אז נישט, אויב אזוי איז נישט קיין סתירה, איינער האלט אז יא, איינער האלט אז נישט. המבשל במי חלב פטור, פארוואס אלץ איסור בשר בחלב? זאגט די גמרא מסייע ליה לריש לקיש, די ברייתא איז א ראיה צו ריש לקיש, דתנן ס'האבן געלערנט אין מסכת מכשירין, דארט רעדט מען די ז' משקאות נעמען א מאכל און מאכט עס מוכשר לקבל טומאה, איז מי חלב הרי הן כחלב, די וואסער די whey איז אזוי ווי מילך אז ס'קען מכשיר זיין לקבל טומאה, והמוחל דאס איז די משקה וואס קומט ארויס אליינס naturally פון זיתים וואס איז געווארן softer, פון איילבירטן, הרי כשמן איז אויך אזוי ווי oil אז ס'קען מכשיר זיין לקבל טומאה, ווייל לכאורה אויב ס'איז נישט קיין oil אויב ס'איז נישט קיין מילך איז עס וואסער, וואסער איז אויך פון די fluid וואס קען מכשיר זיין, so בקיצור ס'קען מכשיר זיין. ואמר ריש לקיש, לא שנו אז די מי חלב איז אזוי ווי מילך, אלא להכשיר את הזרעים, אבל לענין בישול בשר בחלב, מי חלב אינן כחלב דאס איז נישט included אין די איסור, אזוי איינער געזאגט רבי אלי' בער וואכטפויגל פלעגט רופן די די גרינע מילך די ninety nine percent מילך יא די minimum amount פלעגט ער זאגן געב אהער די מילכיגע וואסער. יא, ס'איז מילכיגס און ס'איז וואסער, אבער ס'איז נישט קיין מילך. on that note, לאמיר דאנקען רב סוחר פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.